Ekranê Xelayê TV de bi selam û hurmet demê şima bi xêr. Goşdarê hêcayî, ma reyna bi programo newe, bi babetê newe, bi meymana newîye pîyayîme. Babeta ma seke şima zanenê Îran o. Îran ke ame aqilê însanî, nê aşmanê peyênan de xoverdayîş êno aqilê însanî. Senî ke zaneno, 16 aşma Elule de Adela Kurda ke namê xo Jîna Amîna hetê polîsî herdîşdergan de ame kiştene, seba ke tayê porê xo ya kerde ame kiştene, a roje ra nata Îran de xoverdayîş dest kerd ci, heta nika dewam keno. No xoverdayîş, xoverdayîşê zaf muhîm o, çike dima Homeyîn ra nata 42 serrî ra tepîya ra verêna ke nîya xoverdayîş nîya hîra, ra verêna ke nîya hîra, nîya xorî, nîya derg dewam kerde. Sebeb çik o? Qey nîya derg kerd? Ewro se beno? Çi bî? Çi beno? Kata şono? Ça ra şono? Ma naye ser o qesî keme. La çîyo ke ma zanenîme, heta nika nêzdîyê 500 kesî ameyî kiştene. Hezaran kesî zî tepişîyayî. Nika dinya qalê na babete keno, çike no xoverdayîş tenya îta de welatê Îranî de bi Kurdistanî Bakur Rojhelat de nê, welatanê bînan de jî veng da, zimîya bî hîra. Welatanê bînan de jî seke şima zanenê, tayê numayîşî de temsîlkarê dewletan jî şermezar kerd. Nîya hande bî hîra. Nika ma ewro bi meymana xo hêjaye rojnamevana, rojnamevana kurdî, ma qalê nê xoverdayîşî ser o qesî kenîme, ma fikrê aye gênîme, çike eba xo rojnamevana. Şima zanenê rojnamevanî rasterast înformasyonê xo çime ra gênî. Ma coka ke kêfweş me ke yew rojnamevane de qesey kenîme, fikrê aye gênîme. Rojnamevana ma hêja, namê xo Rûken Xanim a, Rûken Hatun Turan ya. Rûken Xanim, ti xêr ama. Mon xêr dey, kanal şima xêrlî yo. Semey temaşevanon şima zî ez wext weş wazena. Weş war, weş war. Rûken Xanim, ma kêfweş me, ez rê to ra spas kena ke seba beşdarîya to, çike senî ke mi va, na xoverdayîş de, na bîyere de ma rê çîyo ke lazim o, bi çimê rojnamevanîye lazim o. Rojnamevanî, yanî zerrê bîyere der ê, ê bi çimê de objektîf teqîb kenê. Çi bîyo, çi nêbîyo, derheqê înformasyon de, yanî ma îna de, ma muhtacê îna, muhtacê îna î be xo jî medyayî. Coka ke ma zaf muhîm danîme ke ti beşdar bîya, ma to de goşdar kerîme ke çi bîyo, çi nêbîyo. Nika persa min a yewîye ser a vacîm. 42 serrî ra tepîya Rûken Xanim, senî ke ti zanena, Îran de raya verêna ke no xoverdayîş nîya dest kerd ci, hîrê aşmî yo ke dewam keno. Heta nika zaf zilm bî Îran de. Mesela, î kolberî vanê ameyî kiştene, îdam kerdine, nêzan çi bîyêne, her roj çî bîyêne, la veng nêvejîya, xoverdayîş dest nêkerdî. Jîna Amînî bî sebebê çikî? Çira? Yanî ma vajîme ke tamam, bêşik no çîyê de bêexlaqîye û zilm o. La aye ra ver zî zaf zilm bî. Sebebo ke ebe Jîna Amînî dest kerd ci çik o? Ez wazena verî to rê naye pers kerî. Belê. Şima zonî, yanî en Cumhuriyetî Îslamo ê molla de en 44 serr, yanî zulmêko zaf ser milet, hem mileta Îranî, hem ser mileta Kurd, hem ser mileta Belûcî zaf zêde ra esto. Û heta eka zêdetir en zulm zêdetir ser Rojhilat Kurdistan û ser Belûcî zaf belî bin. Semê aya zî mileta Fars û Azerî zaf ser en baskı çû êna neyîn, ser îna de tenî tenî, yanî êna toplu nê, tenî tenî bû. Ama mesela wexto ku Jîna Emînî mesele ya bî, vercûyî binêk yo bigir dest xo, ez wazena binêk vercû bigir dest xo. 2009, 2009 de protesto Îranî de bîyî. Ay protestoy de gelek înson amê kiştiş, gelek protestoy berxwedanî virazîya. Ama zêdetir zê rejîm waştin ki rejîm reforme bikêr. Êna û, yanî binekî muhalefetî Îranî destek dêne yîne. Şiklî sîstem wera dayîş nê, sîstem reforme bikêr. Daha zêdetir nêzîkatiyekî yîn êna û ê berxwedaniya yîne. Eka ma wexto ke onênê, wexto ke Jîna Emînî, wexto ke amê qetilkerdiş, badî yonên tepkîyêkê zaf pîl, zaf cudayî tepkî virazîya. Yanî yo eşken vaj kî Jîna Emînî bî sembola a bindestîya mileta Îranî, mileta Kurd û Belûcî. Çunkî heta eka însono wexto ke o şîdet, baskı, çî mola serînin biw, milet zêdetir tenî tenî mendêne. Ama wexto ke Jîna Emînî çira bî sembol? Yanî gereka yo ser ena binêkî vinerû. Jîna Emînî yo kênekey, gencey, mahsumey, honca pê şîdet, wexto ke pêşa de pê şîdet şî serîya, darbe da sareya rû, mon seyare de, sareya da seyara rû, beyin kanaması bî, uca ra con xwu dest da. Ma onîn en mesela cinîyo, rojnamenusî cinîyo. Yin baş guret dest xwu. Yin zona kî ena mesela pê destî axlaq bekçîyon ameye viraştişi. Ewil iz çapemeniya Îranî de nêda. Ena îxbar xeber semey çapemenîye teyer viraşti. Wexto ke semey çapemenîye teyer viraşti, vengêko zêde da. Çunkî çikê ku yanî qetil kerd, ya kişt, semedê aya çikê dervê însanîyetî yo. Kamuoyu yanî derva hol, vengêko hol da. Badî gereka yo enem bivînî. Jîna Emînî Kurd ey. Kênekêke Kurd ey. Jîna Emînî îhtîmalêko pîl yin zonên Kurd a. Semê aya Kurd a, zaf rehet şî serîya. Zaf rehet şîdet na serîya, ya kişt. Çunkî wexto ke ya gênî, birê ya vono ma vera dênî, ma mileta etê nî, ma Kurd, ma teyer ra amî. Semed aya waya mi megirin bin dest. Tamam, şima va leçeka sarê ya hol nêgureta. Tamam, ma ya fom kerd, vera dên, yanî meberên. Ama wexto ke Jîna gênî, Jîna berxwedanî kena. Yanî o zulm, o şîdet, o neheqî, bêrêzî qewul nêkena. Xo dona ver. Rast e, tamam. Yanî îta de ti vana ke Jîna Emînî xora bî sembolî xoverdayîşî, rast a. Îta de rolê çapemenî zî, rolê medyayî zî zaf muhîm bî. Yanî gore ke ti vana medyayî zî giranîya xo da serî na babete, vengê xo zaf vet. Heto bîn ra zî Jîna Emînî wexto ke dest kerd ci, yanî no xo ve xo bajaranê bînan de zî bî vila. Yanî nêvinet. Bajaranê bînan de bî vila, senî ke bî vila, welatanê bînan de zî veng vejîya. No zî ti vana îta de rolê çapemenî, medyayî zaf muhîm bo. Ti henî vana nîyo. Yanî rolê medyayî zî zaf muhîm bo. Medyayî zî la bî sebebê xoverdayîşê hîra bîyena Jîna Emînî. Herhalde problemê meymana ma bîye, a vejîye, problemê teknîkî, heta ke ame ma dewam bikime. Senî ke meymana ma zî va, yanî Jîna Emînî yanî bî sebebê sembolî, sembolê xoverdayîşî. Çike heta nika aye ra ver zî zaf çî bî, zaf zilmê Îranî bî, zaf qedexetîye bî, zaf zilm bî. Qasî Jîna Emînî nê xoverdayîşî zaf vengê xo nêvejîya. Sebebê xo çi bî? Mi pers kerd, seke va, senî ke şima goşdar bî, Jîna Emînî sebebê xoverdayîşê xo nîya bî hîra bîyene. Problemî, yanî rolê medya jî zaf bî. Medya jî vengê xo, ebe vengê xo piştî da nê xoverdayîşî. No xoverdayîş ke bî hîra, medya her het ra hem zerê welatî de hem teber re ney zaf propaganda ke. Çike eger ke senî ke şima zanê çîyê ke bî, medya di het de xebetînî. Yo het wazeno ke dezenformasyon bikero, yanî çi bîyo, çi nêbîyo seba menfaatê neheqan, heto bîn jî medya wazeno ke verba ê dezenformasyonî, enformasyonê objektîfî, enformasyonê rastî bidê. Îta heta nika Îran de medya enformasyonê rastî nêşkîya bido. Vengê ey birîyêne. Yanî vengê ey birîyêne. La na ra vengê înformasyonê rastî, vengê medyayê rastî verba dezenformasyonê medyayê Îranî vengê xo bî zêde. Wexto ke bî zêde, çi bî? Jê ey ra ver xeberê henî seba rastîye vengê xo nêbirîya, na ra rastîye vengê xo her çî ke şî kerd hîra, kerd zelal, verba dezenformasyonî, enformasyonê xo, enformasyon zaf bî giran. Giranîya xo da serê nê bîyeran. Wextê giranîya xo da serê nê bîyeran, endî dezenformasyonî zaf pere nêkerd. Endî şarê welatê Îranî, bajaranê bînan û dewletanê bînan, welatanê bînan fam kerd ke Jîna Emînî qey ame kiştene. Sebeb ke Jîna Emînî ame kiştene çi bî, çi nêbî, rind, zelal ame fam kerdene. Wexto ke rind, zelal ame fam kerdene, kes qebul nêkerd. Ya yew kes ke xo ra vaj, ez însan a, qey qebul nêkerd ke seba ke porê xo tay yekerdîyo, na dinya de se kamey jî qanûn bi însanîyetîye vano ke seba ke porê xo tay yekerdo, cenîke jû mêrik bêro kiştene. Kes qebul nêkeno. Yanî ê ke xo ra van însan qebul nêkeno. No bî zelal, zilmîya Îranî, zalimîya rejîmê herdîştergan bî zelal, gorê kurdan nê, gorê dewletanê bînan. Wexto ke bî zelal, bêguman, bêşik her kesî vengê xo vet. Verba na zalimîye vengê xo vet. Henî vengê xo vet ke heta dewletî, tayê temsîlkarê dewletan zî şermezar kerd. Çike ti hem dewlet a, hem qalê heq huqûq kena, hetê bîna jî hemwelatê xo seba ke porê xo tay aseno ti kişena. No nêno qebul kerdene. Yanî ewro huqûqê mîyanê dewletan de nêno qebul kerdene. La şima vanê Îran verde henî nêbî, verde henî bî, verde zî henî bî. La vengê Îranî, vengê Îranî, yanî dezenformasyonê Îranî, giranîya xo dena serê Îranî, çi bîyêne, çi nêbîyêne, rind zelal nêbîyêne. Medyayê ke Îran de enformasyon rast dano, vengê xo şerik bî, çike qedexe estbî. Însanî nêtewrêne, nêtersêne ke qalê çîyê de rastî bikero. Her het ra qedexe estbî, zilim estbî, hepis estbî, kiştene estbî. Senî ke şima zanê, hama hama her hefte de rê yo kes êno îdam kerdene. Welatê îdamî bî. Heto bîn ra jî rind zanîno ke Xomeynî ra dime 42 serrî yo ke bêvengîya muxalefetî estbî. Zilimîya rejîmê herdîş, verba zilimîya rejîmê herdîştergan bêvengîya muxalefetî estbî. Tayê cayan de xoverdayîş estbî bêşik. La vengê xo nêasêne. Kurdan ra xoverdayîş estbî. La seke kurdan ra xoverdayîş estbî, gereke kurdî xo lewnêne, Îran de bi zilmîya xo ebe fîzan cewab bidê îna, îna pêro kiştêne, ebe fîzan êrîşî ra kerdê. Dinya bêveng bî. O wext dinya bêveng bî. La na ra dinya seke bî bêveng nêmend. Çike no xoverdayîş zerrê Îran de zî dewam kerd. Ez texmîn kena meymana ma amê Rûken Xanim, herhalde ti ama. Henî yo? Qaytê qusur meke, herhalde to de problem bî. Problem bî. Qusur meonên, Kurdistan, mesela elektrîk esta. Cêron est. Semedê aya cêron şi. Ez kotî de ma mend, ez uca dewam kerd. Ez vana ke, senî ke tu va rolê medyayî zaf muhîm bî îta de. Yanî seba xoverdayîşê Jîna Emîn de enformasyono rast, vengê enformasyonî rast êdî zaf muhîm bî. Ti rojname ra ti hol zanena, ti rind zanena. Eger ke medya ke giranîya xo medere ser, xoverdayîş honday hîra nêbêne, honday zêde nêbêne. Nîyo, yanî rolê medyayî zaf muhîm o. Yanî ez wazena çiko bîz vajî, mesele têna mesele medya nî. Mesele kê Jîna Emînî rol pîl ê yin o. Çunkî heta eka Îronî de gelek cinî kênê semey en çi amê kiştiş. Ama heta eka yo kîye wayîr tut xwu nêveca. Wayîr kênon xwu nêveca. Semey ki wayîr kênon xwu nêveca. Mesela se ken, ez şima rê binêna akerî. Îranî de wexto ku yo, yanî gor sîstema îslamî yo kanunsuzî biker, suç biker, gorê yine ra, ez êna vajî. Yine, yanî wexto kişenî, vênenî kê yine. Dîya yin, buya yin. Yin tehdît kenî, vonî ena kênê şima êna kerdo, suçdar a, semek suçdar a, cezike êna neyin gurete. Şima ena emşew benî mon yo saet, 2 saet id şima defin kên. Jîna Emînî, wexto dewleta îslamî mola, wexto vênen kê yine babê ya, tere vonî. Von ti ena kênê xo gênî, kênê to xo ra von nêweş ê. Kênê to semey ki nêweş ê, qelb ya vinert, aye ra con xo dest da. Ke, yanî ma çik ya nêkerd. Bonîn ma fîlm onta, bonîn fîlm ya ra, bonîn ya xo ver kuna erd. Yo uca tîyatro ki pîl iz viraşt. Yanî aya Jîna Emînî nî, yo ku bînî, îhtîmalê ku pîl êna û. Babê ya vonû, babê ya ra vonî, vonî ti eta Tahran de defin kenî. Ti nêbenî Kurdistan. Babê ya zî vonû, ê ma, ma Kurdî, urf adet ma estî, ma kêno xo eta nêverdenî, ma kêno xo benî Kurdistan, ma uca cenazê xo defin kenî. Wexto ku berxwedanî ken en karar uca ra virazen. Yanî pê zorî çi kênê xo gêno ano. Wexto kênê xo gêno ano, mileta Kurdistanî top bena. Yanî top bena, wext virazêno. Heta an cenaze, hem şarî Seqiz, hem şarî cêko bîn. Semey Jîna yen, cenazeya yen. Çunkî heqaretêko pîl kerd a kênar. Heqaretêko pîl kerd o kîyerî. Mileta Kurdîz, Rojhilat zaf miletêka kurdperwer a. Zaf miletêka hetî netewbûnî Kurdistanî de bingehê yin zaf hol, xort o. Berxwedanîya yin zaf dîrokî ya. Wexto ke êna beno, yanî yo eşken vajo kî miletêke pê yo nasname hereket kena. Nasname kurdî hereket kena. Derdor ay nasname de berxwedanî, cenaze turenî virazêne. Wexto ke cenaze turenî virazên, pê hezaro înson yen. Rast e. Pê hezaro înson yen, wexto pê hezaro înson yen, cinî ma kurdo berxwedanîya vernî gên. Yanî çi vonî, yanî rolêko pîl cinî ma kurdon uca gên. Çita serê xo gênî, a çit sembol a, çita serê xo gênî, erzenî, pê aya jin, jiyan, azadî slogano erzenî. A çîta bena sembol, çîta Çita cinîya kurdan bena sembol, rast e. Çita cinîya kurdo bena sembol. Çike, Rukiye Xanim, qesa to bina, çîte seba kurdan zaf muhîm o. Çîte cinîyan ti weş sare ra seba kurdan zaf muhîm o yanî. Belê. Devam bike. Yanî a çîti wexto ke sarê xo ra erzenî, wexto ke çita cînon kurd o, ya jî çita, ma vajî mon sîstema mola de, wexto ke çita xo berzî, şerîet yîne bin pê ben. Yanî sîstema în, ma îna vaj, sîstema în bin pê bena. Cinî vernî genî, cinî slogano erzenî. Berxwedanêka pîl bena. Bad bi tesîr o berxwedanî, o slogan tesîrî Tahran keno, tesîr Belucistan keno, tesîr hetî Azerîyo keno. Azerbaycan. Tesîr hemû ca ken. Ama daha zêdetir tesîr kêno ken, ma îna vaj. Rast e. Kênonî Azerî, kênonî Farso, ene bena kî Jin Jiyan Azadî ben sembol şoreşa Îranî. Rast e. Rukiye Xanim, mesela îta de xora aye ra ver jî, ma vajîme Belucistan de tayê çî bî, tayê xoverdayîş estbî. Azerbaycan de, mintiqaya Azerbaycan de tayê şerik çî bî. La seke ti to va, ebe Jîna Emînî hem Azerbaycan de, hem Belucistan de, hem ê cîhanê bînan de ki, yanî ke kurdî şîn cîhanê bînan de, hetê sîndorê Afganîstan de, ê cîhan de, no xoverdayîş zaf piştî girot. Sebeb, gore mi, xora uca de, yanî kînê nê şarî estbî verba nê meleya, belke no bî sebeb, bi nê sebebî îna pêro piştî da nê xoverdayîşî, çike xoverdayîş de xo vênenê. Yanî wayîr vejîyay, war vejîyay. Çike no xoverdayîş verba melan bî, ê jî verba melan ê. Yanî binê zilmê melan der ê. Aye ra ke no bîra. Nika persa mi de to rê na. Heta nika dewam kerd. Ve dewam kerd. Gelo na ra tepîya do çi bibo? Gore to kamcî het ra şono? Ça ra şono no xoverdayîş? Peynîya nê xoverdayîşî gore fikrê to çik o? Ti se vînena? Yanî eka ame merhele yo derbas kerd, merhele di. Yanî merhele yo çi yo? Protesto. En protesto, hem ser, heme milet dest da en protesto. Cinîyo da, kijo da, genco da, en karmendo da, karsazo da, rewşenbîro da, heme, yanî tabaqeyê sosyal heme çi kerd. Xo mon dî, alkarî kerd. Kerd binê tesîrê xo her het ra ya. Rast a. Semedê aya merhele yo kitleselleşme von. Yanî mon milete de cê xo. Bî malê şarî, bî malê şarî yanî. Berxwedanî bikerî. Merhele de hîn hêdî hêdî protesto ra şu ser sîstem guhartin bikir. Vurîya, vurîya. Semedê aya zî fonksîyon zerrî, fonksîyon teyer, honca beramberê enî de dewlet, yanî şîdetî dewlet ya da tedbîr ya sey bî en rolêko pîl ek kê biker. Heta eke ma onîn mon milete de nîtelîkî şoreş est. Çunkî milet xo mon dî. Nîtelîk şoreş est. Mon dewletî de yo onîno, mon dewletî de tesîrko zaf pîl viraşt. Hetî dîplomasî de tesîr kerd, yo aye baş nêzon. Çunkî heta eka dewleto çi kerd? Kınama. Namê kınama. Şermezar kerd, şermezar kerd, ya. Şermezar kerd. Fakat Tedbîrî ku ma vajî en bû şoreş, mileta nav dewletî heta eka rol xwu nêguret. Wazenî nêwazenî yo nêzon. Fikrê ko êna neyîn esto, vonî nav dewletî sîstema Îranî de direkt mudahale nêkeyn. Yanî eskerî, beşa eskerî. Von direkt mudahale nêkerd, nêkerd, rast e. Ambargo, şima zonî ambargo virazîya. Ambargo kerd. Fakat ambargo zaf zêde, yanî çiko pîl nêbi. Zaf tesîr nêkerd. Zaf tesîr nêkerd ti vana. Zaf tesîr nêkerd, nê. Dewam bike, dewam bike. Kerem ke. Yanî semedê aya, yanî a berxwedanîya zerre ê teyer, yo çî de, yo çîta nêbena berz. Eka. Zerre de mesela daha zêdetir ez wazena binêke ena akerî. Zerre de daha zêdetir şîdet Kurdistan û Belûcîstan de şîdet virazîya. Dewleta Îranî daha zêdetir waşt ki vajî ki en mileta Fars nî, en milet wazenî ki xwu, çî welat xwu welatêko serbixwe virazî, xwu ma ra qut bikerî, semedê aya en sara do wera. Wazenî ke êna vajî, terorîstî, îşte dewleta ma ra hes nêkenî, wazenî dewleta Îran çinê wo, semedê aya en xirawî goşterîya ênîn mekerên. Waş kî zerrê Belûcîstan û Kurdîstanî de bifetesn. Bikişo, bifetesn. Fakat çiko êna neyîn bi ki mileta Fars, mileta Azerî, belkî heme zê Kurdûn zê Belûcîstan berxwedanî nêviraşt, heme tenî, ama tesîr ku sey serî nêviraşt, viraşt ez nê vajî. Her tim semey Kurdo propagandek viraştêne, vatên ki enî hol nî, enî bê medenîyetî, enî bê çî, sare don wera, sare yin hoftî yo, yî miletêke hov a, ena miletêke xiraw a. Êna vatêne. Eka o barajî ku a dewleta Fars semey Kurdûn û Belûcîstan û xirawtî nay ro, o baraj teqa. Eka mileta Fars û Azerî, ez mesela rojnamenus evajî, ez takîp kena, gencî Azerî û gencî Farso sosyal medya de wexto ku hevalî yenî kiştiş, ombazî yenî kiştiş, kenî yenî kiştiş, von warrekêne ma zî dîya ma û buya ma zê dîya ba û babon Kurdon bîn, wayîr tut xwu bivejêne, wayîr cenazê ma bivejên. Belê, belê. Ena Kurdî semey ki berxwedanî, yo berxwedanî esta. Ena bena rol modelê ki semey Farso, semey Azerî yo. Ama Belûcî mesela, Belûcî daha zêdetir eksen çî dikenî, Sunîtî kenî. Îslamî daha zêdetir. Yî zî berxwedana yîn zî wayîr Kurdo zehf vejînî. Vun ma xwu ra birê, a heta hola. En heme roj, roj yene berxwedanî, rojî berxwedanî çiya, Belûcîstan a. Ena hew cinî yîn ez berxwedanî kerd. Va, mesela sloganê ke eşt, va leçek bû çinê wû, berxwedanê ma dewam kena. To derheqê Fars û Azerîyan de tabî to tayê çî va, ma vaze mesela hem Îran no mabên de verba nê xoverdayîşî çi ke dest ra ame keno, mabênê xo de no muşkilat esto, problem esto. Heto bîn de zî êrişê Kurdistanê Başûrî keno. Mesela Tirkîya jî no mabên de êrişê hem Kurdistanê Başûrî keno hem Rojavayî keno. No mabên de. Yanî sebeb, tabî sebebî zaf. Her kes xo rê manî vêreno. Nika zerrê Îranî de no xoverdayîş esto. Her den kene ke xoverdayîş, sebebê nê xoverdayîşî Kurdistanê Başûrî yo. O ebe nê xoverdayîşî, yanî hem muşkulat meşgul o hem wazeno xoverdayîşî mabên de berz keno, hetê bîn de zî eynî wext de êrişê Kurdistanê Başûrî keno. Sebeb çik o? Îşte îta de nîyetê Îranî çik o yanî? Bi di rey, texmîn kena xoverdayîşan na ra hîrê rey ebe fîzan êrişê Kurdistanê Başûrî kerd. Şima zanenî. Nîyetê Îranî çik o îta de? Yanî, tamam, yanî ma zanîme, la ebe ma wazeme to ra pers kime. Ti rojname, bi çimê rojnamevanîye, yanî ma wazeme goşdar bime. Belê. Yanî şima noqte ki zaf hol va, çünkü heto eka wexto ku ma onên ena mesela, Îran, wext mesela Kurdî nav Rojhelatê Navîn de yene meydo, o wextî yonêno en dewletî dagirker ma heme fikir xo, niyet xo, pratîk xo kenî vernîya Kurdo de. Gorê fikir mi, ez fikir xo vajî, gorê fikir mi, ena mesela Astana de yin guret dest xo. Çünkü wexto ku berxwedanî virazîya, ay rojo de civîna Astana virazîya. Uca de hem Rusya, hem Îran, hem Tirkîye karar guret ki Kurd statü nêgîr. Semey ki statü Kurdo Rojava û Rojhilat bikir, binpê bikerî, semey aya karar guret, hem Rojava bitpero, hem Başûrê Kurdistan semey partîyon Rojhilat bitpero. Yo o het ra, het Rojava ra, yo jî het Rojhilat ra, xo ra vun ma Bakur kerd bin bêveng. Ma ena mesela eka ena nizdî de ma bixelesne. Nizika êno. Ama Îran heta siyasetêko sey keno. Mi gore ena muhîm. Waştin ki vajo ki ena serhildon bin sarê partîyon Kurdo ra vejîya. Partî Kurdîst terorîst. Tabî no mane kenî, yanî mane kenî. Terorîst îlan kenî. Semedê aya wext ku perdayîşêk mon Kurdon Farso bikerî, Fars xo pê boncî, Fars sîstem beşkî quwetêk yîne ra bigêro, en berxwedanî heps biker. Çünkü Kurd tanzîmîn zaf rind o. Yanî çî de, zerrê Îranî de tanzîm Kurdo, goreka mileta Fars û Azerî û ay bîno çi ya, zêdetir a. Belucî tanzîmînê holî, ama tanzîm Kurdo şiklêko modern. Dinya dir iz, yen girêdayîş. Tesîrko pîl keno. Hem waşt ki se bikerî, wexto ku Başûr don pero, waştên ki statü Başûr iz xira bikerî. Yanî mesela ser çi nîya, Rojhilat û Rojava nîya. Mesela ser Başûr iz, sîstema Başûr iz esta. Rese, rese. Waştên ki Tirkîye sey eta nîyetêko îşgal ya esto, Îran iz waştên nîyetêko îşgal, xo mon xaka Kurdistanî de ca bigêro. Ser tu ez eşkena ene vajî. To va ke derheqê dîplomasîye de, derheqê ê ambargoyê aborîye de to va zaf tesîr nêkerd, yanî seba Îranî. La ez çîyo ke ez vînena, ma vajîme ke xoverdayîş ra ver mesajê Îranî tayê zaf hişk bî verba ê welatanê bînan. Xoverdayîş ra tepîya mesajê xo zaf vurîya, bî nerm. Ma vajîme ke ez yew nimûne bidî, verde xoverdayîş ra ver seba Siûdî Arabîstanî vato, ma şima pêro Da pêro mabên de berz kerdîme. Saba Îsraîl jî vatê ma şima yew roce de pêro qedînenê berz kerd. Dima xoverdayîş de vano ke, Suudî Erebîstan vano ke, ya mesela ma bê ma mabênê xo de hal bikime, çareser bikime. Yanî henî mesajo nerm dano. Saba Îsraîl jî xo ra beng nêkeno. Yanî henî nerm. Ez texmîn kena ke bêguman, yanî no ambargo her çî nîyo, la tayê tesîrê xo bî, Îran ewro mesela verba nê xoverdayîş de ez texmîn kena tayê gama xo tepîya eşte. Senî ke şima zanê, goro ke ma heşîna vanê ke nêzanê çiqas rast o ma nêzanê. Vanê ke o Quranê, polîsê ehlaqî, dezgehê polîsê ehlaqî mabên de berz kerdê, nêzan se kerdo, qedexe kerdo. Yanî heto bîra jî vanê ke parlamento Îranî de êno qesîkerdene ke ma saba nê porî, saba na çî leçey de ma qanûnê ma eşkînê qisey bikime, ma eşkînê bivurnime. Yanî her tay mesajê nermî danê. Rast o gelo? Ma nîya heşêna, yanî rast o ya rast nîyo? Yanî nê çîn, yanî bî ya nêbî? Belê, di roj vercû. Di roj vercû, savcî Îronî o pîl, şarî Kume de yo çapemenî rê yo civîn viraşt. Viraşt. Kombîyayîş viraşt. O kombîyayîşî de vat ki va en polîsê ehlaqî yasayî nîyo. Semek ki yasayî nîyo, girêdayî ma nîyo. O co ku ho girêdaye, uca yê laf kerd. Yanî batal kerd. Yanî no rast o, nîyo, rast o yanî. Ene va. Ene mesela va. Bad, ez wazena ser en exlaq polîs sey virazîya. Ez wazena ser binêk çend qal bikerî. En exlaq polîs 2005 tanzîmîn virazîya. 2005 de virazîya. Belê, 2005 virazîya, feqet vercû de honca en tedbîr sîstem çû êna neyîne, pastaran Îranî kerdîn en kar. Honca enê ma vajî kurmîyînî binî en kar kerdêne. Jandarmayîn kerdêne, pastaranîn kerdêne, perwerdeyîne, cê perwerdeyîne en kar kerdêne. Cê ma vajî tenduristî çû êna neyîn, en çi kerdên. Yanî ça, çita cînyo binêk çotê, uca de enî zê ajano, zê sivîl ajan rol xo ke kerdên ke şîdet karşî cîno ardên ci. Semedê aya de, Îronî de wexto ke 99 badî rejîmê Îslamî von ki, von ma tamam, ma şerîet naro. Ma sîstema xo naro, feqet ena sîstema ma de hetê çandî de, kulturî de ma şoreşê ke Îslamî nênaro. En şoreşê Îslamî zêdetir von cinî, cinî zaf cil û hol, cil goreka kaydî şerîet nêdon xo ra, por xo gore kaydî şerîet nêgênî. Semedê aya ekere pê ma gereka şoreşêke çandî, civakî ma virazê. O wext karar gênî, karar gênî, en polîsê exlaq virazênî. Polîsê exlaq wext virazênî, enî çi benî? Yanî yo tanzîmêko zaf, ma vajî sert, tanzîmêko înan ên virazenî. Devrîyay gêrenî, hê cinon dima, kênon dima, kom seyê hereket keno, cayê ra şino, seyê cilo don xwu ra, seyê makyaj keno, seyê qisê keno, seyê heweno. Yanî çiku civakî, însanê ki, yanî civak, însanê ki sosyal, sey heyat xo îdame bikero, vernîya ene de çi qayde kural, yasak est, anca. Pê en dewre ahlak polîs. En ahlak polîs iz gelekî cinî kişt, ma xwu ra vercû z va. Fakat vîzî ra nat ma heme sankî ma binî kamî xapînayîş, ez ena vaj. Nêdo wera. Şikil xo degiş kerd. Yanî, şikil degiş kerd. Vonî kî, vonî yargı, sîstema dadgehî neşkena ser en karar bigîro. En ho girêdayê wezaretî nav xo, mon xo. Semedê aya dadgeh neşken kararê ko înan neyîn bigîro. Yanî çikek yo fom kenî şikil guhar, çî bîyo. Amo guhartin. Çikek yo fom kenî no, mon 15 rojê de karar gênî semey çîti, seyî reforme bikerî. Mon 15 eka hê bayê aya çî ser aya kanun kural ser aya vinenî. Tabî no qesîkerdene, yanî êno na mane ke melay tay kewtî tengesîye, yanî ma vajîme ke tay înan jî nêzanitêne hondayî çî beno. Wazenê ke çare bivênê, la çare nêşkînê bivênê, nêşkînê çare bivênê. Aye ra ke tay bîyê nerm, yanî mesajê xo tay nerm, nerm ê. La tabî no çare nîyo, no çare nîyo. Çiyo ke ez meraq kena, yanî her kes meraq keno, naye ra tepîya tabî çi beno, çi nêbeno, ma aye nêzanîme. Heto bîn de jî ma vanîme ke hem welatanê bînan de, dinya de, mesela Îran hema hema ke tenya mendo, la çi heyf ke Îran saya Rûsyayî de, îtîfaqê Îranî Rûsyayî tayê moral dano Îranî. Dewletanê bînan nê. Ewro roj tenya ma vajîme Rûsya, tayê Çîn û Tirkîya. Nê hîrê îtîfaqî senî ke Rûsya herbê Ukrayna de xo zelal kerd, nê îtîfaqî yanî eşkera o. Tabî Sûrîye jî. Eger ke Rûsya çiqas ke tepîya şî, Îran jî tepîya şono. Yanî sîyasetê Îran jî tepîya şono. Rûsya tay kewt tengasîye Ukrayna de, Îran jî tay tepîya şî. Yanî tay hem welat de hem tay welat de tay tepîya. Ez vana do tay girêdayê nê îtîfaqî yo. Ti vana çi? Yanî ewro dinya de yew şar tenya nêşkîno xoser, tenya problemê xo çareser bikero. Ya eve dinya problemê xo çareser keno, ya jî nêşkîno. Îran jî no qeyde o. Yanî Îran de mesela dewleta Îranî tenya bi xoser nêşkîno naye bikero, eve îtîfaqanê xo keno. La îtîfaqê Îranî ewro ma vênenê Rûsya û Tirkîya û Sûrîye û Çîn o. Saya înan de tay Îran xo, emrê xo, sîyasetê xo, sîstemê xo derg keno. Fikrê to çik o? Belê. Ez wazena binêk mesela mon Rojhelat Navîn binêk bigir dest xo ser Îran û eleqetî Rûsya. Ez, yanî eka Îran û Rûsya Rojhelat mon de mutefîkê bînonî. Rast, rast. Yanî Sûrîye de mutefîkî, Iraq de mutefîkî, Yemen, nizona gelek gelek çi ca de mutefîk. Çünkü rast, Îran, ya, îtîfaq, ya. Îran yo sîstemêk viraşta, teror don heme welato. Vono kî, vono savunma xo teyare virazen, zarar nêvirazen. Semedê aya şia ça de est, kom welat de estî, heme kerd, top kerdî, kerdî milîs, kerdî Haşdî Şabî, kerd Yemen de Husî, çi de, Afganistan, Pakistan, Fatimî, yanî Iraq de Haşdî Şabî. Sûrîye de ne de çi esto, Sûrîye de esto. Hizbullah esto, Emel, Emel, şiko. Lubnan de Hizbullah esto, Filistînê de Îslamî Cihad esto. Durust, durust. Yanî heme welato de şiklêkê tanzîmê yin û mîlîsî û ajantî terorîzî esto. Eka wexto ku serhildon zerrey Îran, Kurdistan, Belucîstanî de virazîya, Îran nêşka va qefelîya. Yanî qet bawer nêkerdên çikoyna neyînî ben. Rast e, rast e. Semedê aya eke vûn sîstemê Îranî de, goro ke en heykir ma estî, vaya baş heykir çi estî, yanî het mileta bindest gênî. Yine mesela information çi kerd vila en rojo de. Von gelek bê moral mendî. Mon xwu de yey bîno qawul nêkenî. Bî vila. Von sîstema yîni merkezî binik parçalamış bîya. Quwet yîni bela vela bîyo. Mon xwu de. Ama tera, tabî tera nêdon eşkere kerdiş. Yanî milet zehf nêdona. Vonî ki darbeyêko pîl gureto. Gelekî zî muhalefet mo nîne de vejîye. Komutan, asker, ma vajî siyasetmendar, mo nîne de parçebûnî çi virazîyawa. Semedê aya eka du rewşa yînî zehf hol nîya. Ma îna vajî. Fakat tera ena zehf nêmojnên ra. Ama çik mi aciz ken ez ena vajî. Goro ki en darbe ku pîl gureto Îranî, milet endek ame xwu ser, endek milet ame kiştiş, berxwedan dewam keno, teyer ra sankî seyid onîn ena mesele ra, binek reforme çi û ena nêni virazîyo bes o. Milet von ma reform nêwazenî. Ma çi wazenî? Şoreş wazenî. Ma ena sîstem nêwazenî. Mesela Hillary Clinton heftêk vercu yo name ser çapemenî kerd vila. Va ki, va ma nêwazenî ki dewleta sîstema mola, ma nêdon, yîne dir ma nêdon pêro. Ma nêwazen ki ma yîn bin pê biker. Ama cino zî bidî. Wa heqaret cino nêkerd. Wazenî ki mesele biker sey mesele tenê ê cinîyo. Tena heqwerdiş cinîyo. Ama mesela aya nîya, mesela sîstem a, mesela milet a. Rast e. Qisey ser, rast e, rast e. Dewleta Îran zî wazena ke, eger ke kewt tengasîye, mabênê nê sîstemî de tay çî reforman bikerî, yanî ma vajîme seke lê asayîşî berz kero, polîsê ehlaqî berz kero, nêza, referandum falan. Kewt tengasîye kero. La mesela Îranî sey ti vana mesela sîstem ya. Yanî sîstem kerde ke, çunke no sîstem ewro roj, ewro, yanî hemdem nîyo, sîstemê de hemdem nîyo. Sîstemê melan, sîstemê nê demî nîyo yanî. Aye ra ke mesela awa, heta ke no sîstem ke nêvurîya, mesela Jîna Emînî zaf, zaf vejînî. Merra verîne nîye, zaf vejînî. Tay şar, yanî şar nê fikir der o. Şar zano la mesela anîye, mesela gereke no xoverdayîş se peynîya, ebe çi metod peynîya nê sîstemî biyaro, yanî bi çi metod. Tay kesî ewro vanê ke, Rûken Xanim, tay kesî ewro vanê ke xoverdayîş zaf weş o, zaf hol o, zaf hîra o, la rêveberîye çin a. Tay kesî zî vanê ke nê, rêveberîye esta, şar bi xo rêveberîye keno. Ê kesî tabî îyê ke vanê rêveberîye çin a, gereke vanê zê klasîk yo partî bibo, serok bibo, filan partî bibo, filan partî vaco ke ma rêveberîye kenî, ey henî wazenê. La tayê kesî zî vanê ke no zaf muhîm nîyo. Şar bi xo, eke yo ca de ke xoverdayîş bibo, şar bi xo rêveberîye keno. Nîra fikrê to çik o? Belê, ez wazena ena mîsal bidî, semey ena çi pirs to. Morcele fîl kişen ya. Yanî morcele tenê tenê hiçêk nê. Ama goşon fîlî ra şinî, zincayî ra şinî, nizona çi kenî, kenî geş, ê kişenî. Mesela berxwedanê Îranî, Kurdûn û Belûcîstanî zî ena wa. Yanî sîstema Îranî çik ki, yanî nêzonên çiko êna yanî sareye. Çunkî partî çin mond. Mond pêşmerge çin a, gerîla çinî, sivîlî, cinî, tutî, doktorî, muhendîsî, nêzona, alimî dînî, heme hê mondi. Êna bi kî bî gêj. Sîstema xo kerd vîn. Semedê aya, yanî yo formêko berxwedanî ki zerrê Îran û Kurdistan û Belûcîstanî de virazîya, zê qirnî 20 nî, zê qirnî 21. Yanî formî cudabûnî esta, ez aya vajî. Evet. En format, tirkî ez vajî, dikey nîyo, yatay. Evet. Êna bi kî en sîstem cad, yanî en form cad sîstema Îranî guret mon xu, gunayî werd werd, ken puç. Yo êna vajî. Mesela, tay ke Kurdistanî, tay partî Kurdistanî senî ke ti zana avê telwe, yewbîyena xo viraştî. Mesela Kurdistan Partî, Partî Kurdistanî Îranî û Komela Zehmetkeşe. Tay ra, tu çî hol o, la çî êno vîra mi ke her kes xoverdayîş de pêşmerge û gerîla hesebneno. Vano gereke gerîla bibo, pêşmerge bibo, esker bibo. La ma qaytê xoverdayîşê Humeynî kenîme, Humeynî esker û eskerê Humeynî çinî bî. Yanî esker çinî bî. Şar bi xo bî. Şar kam bî? Wellahî ez şima ra eşkere vajî. Sosyalîstî, çepî, rastî, lîberalî, demokratî pêro piştî day. Pêro piştî day Humeynî, tabî a xete de zaf pîle bîye. Ez ma hol zanê, yanî, la Humeynî bi na piştîye, bi na xoverdayîşî şahî dêm da. Rejîmê şahî dêm da. Yanî vatena mi awa ke eger ke şar ke xoverdayîş zaf hîra bo, şar eşkîno bi xoverdayîşê xo sîstem bivurno. Yanî mumkun o. Xoverdayîşê xo sîstem bivurno. Ve gereke no gorê yanî piştî girewtena ê xoverdayîş bo. Mesela eger ke sosyalîst û marksîst û çep û rastî piştî nêdana Humeynî, Humeynî nîyabêne sere. Ser nêkewtene ser. Şahî nêşkîne, yanî nêşkîne şahî dêm dîyo. Şarî piştî da, yanî sosyalîstî, marksîstî, lîberalî, çepî, rastî pêro piştî da Humeynî. Aya ra Humeynî şahî dêm da yanî. Ewro eger ke bêro no merhale, yanî me vajîme ke çep, rast, pêro ê kesê ke verba, yanî sîstemê Bellaya nêwazenê. Îna ê pêro ke bêrê têlewe, yanî pêro muxalefet ke bêrê têlewe, hewca nîyo binê yew partîye de bibo. Ê ve xo eger ke xoverdayîşê xo bimûnê, texmîn kena ke peynîya Bella êna la ez o beno nêbeno ez nêzana. Ez înam kena ke çîyo yanî çîyo beno. Her kes çi yanî Bakur de jî, ê ke xeyrxwaz jî pêro na wazenê peynîya Bella bîyaro. Rejîmê Bella bîyaro. Ez tabî însan ewro nêşkîno çîyê vajî. Çîyo ke ma wazenîme vajîme, ez wazena fikrê to vajî. Verba nê, seba nê xoverdayîşê ewro ma, yanî pêro kurdî. Tayê cahan de, welatanê bînan de zî, dîaspora de zî numayîş viraştî, şermezar kerdî. Gelo kurdî, yanî kurdê ma bi taybetî seba nê xoverdayîşî gereke se bikerê? Yanî zera karê îna çi bo, gereke se bikerê? Yanî ez wazena ena vajî. En şoreş Kurdistan dest pê kerd. Pê kênay Kurdon dest pê kerd. Pê cinon Kurdo dest pê kerd. Kurdistan Rojhilat dest pê kerd. Fakat yonêne en şoreş bi şoreş Îran. Bi şoreş Farso. Kurd neşkê wayîr şoreş xo bivîn. Yanî wayîr viraz. Semedê aya ena çiki ku dona orte semê Kurdo, Kurd neşkî wayîr şoreş xo viraz, vejî. Wayîr şoreş xo vejî. Ena belka bêdewletî, tesîr bêdewletî esto. Sîstema ma navdewletî çin a. Nomê ma mon sîsteme de, dîplomasî ma, lobî ma, çima ma êna nêşken bikerî. Tesîr ena zehf esto, ama tesîrêko zehf pîl esto çi yo? Çar parçe Kurdistan wayîr Rojhilat nêvêja. Ya işte, işte. Bêwayîr verd, verda. Mileta Rojhilat semey Kurdon çar parço sesera berxwedanî kena. Eka ma onênî, miletê ma yê parçon bîn zehf wayîr çî nêvecê. Yo, gereka Kurdo dest xo biker, yanî quwet xo bikerdên yek, yo navnetewî dî yo sîstemêkê biviraştêne. A sîstem form semey Rojhilat, Kurdistan Rojhilat xewat bikerdêne. Ma onên partî Kurdo wayîr nêvecên. Şexsîyet Kurdo resmî de wayîr nêvejîn. Bela bela. Yanî şiklêko êna esto. Semedê aya rica, ez rica kena. Yanî sîyasetmender ma kar xo nêkenî, wezîfe xo nêkenî, wa rewşenbîr ma wayîr ena dawa vejî. Wa wayîr Rojhilat Kurdistan vejî. Wa sîstemêkê Ewropa de, dîaspora de binon ro. Wa formêk binon ro. O form wa semey Kurdon Rojhilatî wa dîplomasî bikero. Semey Kurdon Rojhilatî wa çapemenîya Ewropa de wa makalo bidî, wa hevpeyvîno çê bikerî, wa medya, îletîşim, heme ca de wa cê xo bigêrî, wa bik sarê mileta navnetewî de wa şiklêk bik sarê yin. Ama ma en şikl nêken sarê yin, şiklî cînon Farso sarê mileta navnetewî de monen. Yê zî sey ma vajim, baş rol Kurdon dizna. Mesela şima yo rojnamevanî, şima bi xo rojnamevanî welatperezî, roşnvîrî, zey şima, şima mabenê xo de eleqedarê şima, têkilî şima çitur o, senîn o? Yanî şima, ez meraq kena, yanî mabenê şima de karê şima, têkilî şima, seba pîya xebat, pîya gure kerdene çi hal der o, çi merhale der o yanî? Ez verco ena vajî, wexto ku en serhildan dest pê kerd Rojhilatî de, çapemenîya Başûrî zaf ca da ci. Ê Başûrî. Zaf ca da ci. Semedê aya Îranî namekî çi kerd. Va televîzyonê Kurdistan 24, va zaf ena mesela qeydêko bîn gêna dest xo, çapemenîya Başûrî, ena mesela taraf a, semedê aya ma qewul nêkenî, ma şermezar kenî. Dewleta Îranî va. Dewleta Îran, daxuyanî da. Yanî bi vatişê fermî va. Ê. Badî, yanî heta o wextî rojnamenusî ma enê çapemenîya Başûr de kar kerdêne, zaf aktîf î. Bad pê ena binêk tesîr kerd. Çunkî wexto ku ma vaj kî ena çapemenî de honca zî rol xo key kerd. Feqet zê vercû ma, zê taraf ma kar xo kerdên. Semedê aya ena binêk sistî virazîya, ez ena vajî, binêk sistî virazîya. Ama ma tek tek ma ser sosyal medya çî de ma rol xo zaf kekên. Evet, evet. Rûken Xanim, diaspora de zî senî ke to va, yanî tenya welatan nê, diaspora de zî mesela senî ke to va medyayê kurdan eger ke beşe bikerî, eşkenî zaf çî virazî. Tabî virazîno. Ez nêvana ke çî çin o. Esto, esto. La çiqa esto, çiqa kemasîya xo, çiqa şima hol zanenî, şima baş sere. Yanî bi çimê rojnamevanîye ez vana. Tabî sebero bibo, gereke welat de jî, tewer welat de jî, senî ke to va çapemenî, kurdan, dîplomasî, gereke karê xo yo bikero. Rukiye Xanim, şeref ke ma ameyme peyde programî. Ez wazena, yanî ez wazena bi saetan to ra goşdar bî. La çi hêf ke wextê ma jî endî ame peyde. Ez wazena qesa to peyne bigêrî. Yanî qesa to peyne ke çiyo ke ti wazena vajê esto. Ez wazena ena vajî. Kurdistan Rojhilat eka zaf muhtacî parçon bînon o. Yi zaf bedel donî. Rast e. Heftêk vercû, heftêk nî, çend roj vercû, Bokanî de 80 kes yo di rojo de kişt. Mîleta ma. Gelek birîndar estî. Ay birîndarî nêverden dermon şî. Çî xo nêvten, yanî rewşa în hol nîya. Ser aborî, ser tenduristî, ser sîyasî, ser moral. Gereke tanzîm xo virazî, kuatêko pîl bid. Ez wazena gereke bê umut, bê hêvî nêverd. Diaspora zî şiklêk û formêk virazî, yo komîte, yo konferans çiko êna neyîn, pê nomê Rojhilat kar bikir. Bakur, Başûr, ay zaro eşken gelek kar bikerî, xo nêdon der. Rast e. Gerekî yi destêko pîl bidînî. Zaf wes û war be, Rukiye Xanim, to mesajê zaf weşî da, rast o, yanî ma zaf îstîfade kerd, goşdarî zaf îstîfade kerd. Çi hêfe ke vayme peyniya programî, ez vana ti reyna wes û war bî, zaf spas kena seba beşdarîya to, ez omid kena, îdam kena ke ma reyna ke demo verên de, verînîya ma de ma onca ênme têle, ma fikrê to hêjayî reyna ebe goşdaran pare kenî. Wes û war be. Ez spas kena semey program. Goşdarê cayî ma çi hêf ke reyna ameyme programê, peyniya programî, senî ke şima goşdar bî, Rukiye Xanime zaf mesajê muhîmî da. Kilmek ez şima ra vajî, Rukiye Xanim vana ke, va ke, seba çareserîya Kurdistan û ewro Rojhilatî, gereke ma yo bime program, programê xo birê yo programî de, yanî derheqê çapemenî de, derheqê diaspora de her sa gereke ma piştîya, ewro piştîya Rojhilatê Kurdistanî û Îranî bigime. Çimkî ewro roj na roj a. Her sa gereke ma vengê xo yo bikime, gerek ebe kampanya, ebe komîtan virazime. Bindê komîtan ma piştîya bidime Rojhilatê Başûrî, Rojhilatê Îranî ewro roj, rast a. Ma vajîme çi? Yanî qese rast a, rast a. Gereke ma herî bikime. Gelo ma naye kenîme, kurdî naye kenî, ez nêzana. La çî, çi lazim a, zaf çî bî. La kêmasîye zî esta. Ez omid kena, senî ke Rukiye Xanime va, ma ne kêmasîya xo mabên de berz kenîme, çîyo ke wazenîme bibo, gereke ma pêro pîya, ma pêro pîya hesreta şarê ma, ma anîme ca. Bi na hesrete, bi na wastene heta reyna, heta bernameyê de newe, programê de newe, babetê newe, meyman, ancî meymana de newîye, weşîye de bimanê, xatir be şima.